niekiedy przychodzą do mnie matki i mówią, że mają dla mnie swoje córki. I nic w tym dziwnego. Gracz, który zakryje odpowiednią ilość rysunków, to wygrywa. Szeryfowie tutaj lokalni, oni za mną chodzą, czajcie? Drodzy widzowie, już jest nowa dostawa książki Ludzie Drogi. Koniecznie kupcie swój egzemplarz. Możecie ją znaleźć na Allegro ze smartem 0 zł przesyłka. Czekam na wasze zamówienia. Lub tutaj na YouTubie w zakładce sklep możecie zakupić koszulkę do komunikacji bez znajomości języka i podróżowanie staje się prostsze. Witam szanownych państwa. Witam stałych, jak i nowych widzów na kanale. Kierownik z Podlasia się kłania prosto z El Salvador, czyli stolicy Salwador. Moi kochani, zaczynamy 5. odcinek z Salwadoru, z serii salwadorskiej. Dzisiaj uciekam już ze stolicy. Zanim ucieknę jeszcze, no to musicie zostawić łapeczkę, komentarz i rzecz jasna podać odcinek dalej, a w międzyczasie ja zjem śniadanie. Teraz wam pokażę, co przygotowałem na śniadanie i co zasili energetycznie dzisiaj moje sandały. Przegląd masy kierowniczej. Pesto, znaczy taka salsita z pomidorami i z serem 2 razy. Tuńczyk raz. Makarony będzie około 120 gram raz. Spokojnie, warzywa też są. 2 pomidory, smakują jak nic. Smakują naprawdę jak nic tutaj w Salwadorze. Nie wiem, o co chodzi. No i awokado. 2 awokado. Więc to jest moje śniadanie na dzisiaj. A przygotowuję to w takiej właśnie kolonialnej kuchni. Te okna są dość ciekawe. No zobaczcie. O, przesuwasz tu i wszystkie się ruszają. To wygląda. Tutaj spałem. A tutaj obserwują nas. Jako ciekawostka, wody z kranu ponoć... Co ty mordo, czego ty rwiesz ryja, ty? Kurde, coś tam sprzedaje ziomek. Wody z kranu nie piją z takiego filtra. Ci sprzedawcy z rana to jest jakieś przegięcie, ty. Mordo. Człowieku. Chyba oszalałeś. Mówię wam, z rana jak oni przychodzą, sprzedają coś, czy lody, czy jakieś tortille, czy cokolwiek innego, to po prostu ten, nie wiem, czy mi nie tego. Czekaj, co wodę postawię. Zgadujcie, z jakiego kraju pochodzą jabłka w Salwadorze. Najtańsze jabłka. Koszt mniej więcej 7 zł za kilogram. 3, 2, wymyśliliście coś już? Pomyślcie chwilkę jeszcze. Ja wam za chwilę pokażę. 3, 2, 1 USA ze Stanów Zjednoczonych. Czujecie to? Czemu oni z Trójca nie biorą? Nic z Polski, spod Warszawy? To ja nie wiem. Jesteśmy na tarasie. Proszę teraz zobaczyć. To miał być sos z serem. Sera tutaj nie widać, ale pomidory widać. Tuńczyk, herbata cynamonowo-jabłkowa, awokado na deser, jeszcze jabłko. Gdybym jadł tak przez cały czas w podróży, to moi drodzy, byłbym najbardziej zdrowym podróżnikiem, jakiego znacie na YouTubie. Awokado zawsze spoko. Dajcie znać, czy lubicie w komentarzu. Za dużo jedzenia, to nie podlega wątpliwości, ale zjem. Za was jeszcze. Panowie, panie, drodzy moi widzowie, wychodzę z hostelu, jadę dalej na... Czekajcie, muszę to obliczyć matematycznie. Na południe chyba. Nie, źle. Jadę na wschód. Jejku, ten Salwador tak dziwnie położony. Jadę na wschód dalej. Dzisiaj do zrobienia 100 km. Mamy dobrą godzinę, bo jest godzina 12. Zjadłem porządne, odżywcze śniadanio, lunch. Coś w ten deseń. I wyobraźcie sobie, jem sobie, kulturalnie wsuwam tuńczyka, zagryzając awokado i pomidorem, a tam słyszę coś tam, ale wiesz, mamo, coś tam. Podchodzę, patrzę, laska jakaś siedzi, rozmawia, pytam się, przepraszam, czy ty z Polski? Ono, tak, z Polski. No ale moi drodzy, rozmawiała tam, nie wiem, z pół godziny, później zniknęła, ja patrzę 12 na zegarze, no i
jak się ustaliło po kierowniczym kalendarzu, no to się realizuje. No i niestety nie pogadałem sobie z nią i po prostu poszedłem, no bo nie będę czekał, nie będę szukał, no. Ale trafiła się jedna Polka, która podróżuje najprawdopodobniej sama. Dzięki, Paweł. Dwa tłoki nie działają gdzieś w silniku, że tak pierdzi. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, przez tyle odcinków, które już zostały wyemitowane, ten projekt zaczął się od Stanów Zjednoczonych, ale zauważcie, że w podróży po Latinoameryce ile jest hałasu. Ogólnie po Stanach też było bardzo dużo hałasu, ale ile jest teraz hałasu. Ja teraz sobie zdałem sprawę, że mój mózg jest przebodźcowany hałasem. Tragedia. Ogólnie Salwador można określić... O, aniołki się tutaj całują. Ogólnie Salwador można określić jako kraj taki, który się rozwija i który jest tak pomiędzy takimi Stanami Zjednoczonymi a taką Gwatemalą. Gwatemala, która gorzej sobie ekonomicznie radzi, a Stany Zjednoczone, które mają ogromny wpływ i impet na ten kraj. Ale dlaczego tak mówię? Ponieważ mentalność tych ludzi jest, moi drodzy, taka oddalona, taka odseparowana. To nie jest taka podróż, gdzie ci ludzie, jesteś blisko tych ludzi. Ja czuję tutaj taką mentalną przestrzeń, odległość między mną a lokalnymi. Co dużo mówi o kraju. Ogólnie to, po czym idziemy, to są takie platformy, które są rozciągnięte nad parkiem. I fajnie to jest zrobione, bo możesz sobie przejść nad tymi uliczkami, nad tym wszystkim spokojnie, możesz sobie tutaj posiedzieć. Podoba mi się ten pomysł. I po co takie rozwiązanie? Prosta odpowiedź, moi drodzy. Ci, którzy chcą tylko przejść z jednej na drugą stronę, idą sobie tą kładką i wszystko. A ci, którzy chcą sobie pochillować tam na dole, no to sobie chillują. W innym przypadku w parku tworzy się taki chaos. Jedni biegną, bo chcą przejść na drugą stronę, inni sobie po prostu siedzą tam albo wolnym krokiem idą. Więc to się tutaj tak bardzo fajnie rozkłada dzięki tej platformie. Trzeba przyznać, że stolica jest naprawdę bardzo ładnie zagospodarowana. Jednak nie zapominajmy, że jeszcze 5 lat temu, no to tu był terror. Normalnie terror. Jak rozmawiasz z ludźmi, no to autentycznie oni bali się pod wieczór wychodzić. Siedzieli w domach pozamykani. Zresztą widać to jeszcze z tymi drutami i to wszystko wyjaśnia. 5 lat temu niespełna te druty były bardzo potrzebne. Kto to zmienił? Kto to zmienił, moi drodzy, że dzisiaj już nie są potrzebne? Tłumaczę. Nayib Bukele, młody chłopak, urodzony w 81, aktualnie 43 lata. I Nayib w 2019 został prezydentem, objął stanowisko prezydenta, a w 2022 wprowadził stan wyjątkowy. I dzięki temu stanowi wyjątkowemu był w stanie pozamykać wszystkich członków gangów, którzy negatywnie wpływali bądź mieli impet na to, co dzieje się wokół miejsc, w których byli, w miastach, w miasteczkach, w stolicy. Więc to poprawiło drastycznie ogólnie całą sytuację bezpieczeństwa w kraju i też sprawiło, że ludzie zaczęli stawać murem za nowym prezydentem. Bo wcześniej byli tacy, bo wiecie, bo może nic nie zrobi, ale przyszedł młody gość z czystym umysłem, z energią i co? I pozamiatał na grubo. Jeszcze jako ciekawostkę dodam, że Hania w 2019 roku była w Latinoameryce i chciała przyjechać do Salwadoru, jednak zrezygnowała w tamtym czasie, bo wszyscy na drodze jej odradzali. Możliwe, że to jest na terminal. Tutaj trzeba ogólnie znać wszystkie języki świata, żeby ogarnąć. Zobaczcie, ty, hotelik za 6 dolców noc. Czujecie to? A ja płaciłem 10. Kurde, no lipa. 4 w plecy. Si? Słuchajcie, teraz trzeba się ładnie ogarnąć. 29 mi
autobus, żeby wyjechać trochę. Możliwe, że pojadę najpierw, zobaczę ile będzie kosztował autobus i może autobusem trochę wyjadę poza... O, terminal. Hajs. ¿Cuánto está? Hora. Ona mówi hora. Ja nie wiem ile to jest hora. Więc jakby nigdy nic. Hej Siwo. Ale szefu z przodu sobie usiadł, ty. Tak można żyć. Ej, czy wam się nie wydaje, że to jest mój salwadorski sobowtór za fajerą? Dawaj hajs, bo tutaj kosimy hajs na wakacje. Proszę. Hop. Ogólnie transport 90 groszy tutaj kosztuje za jeden przejazd. I można dosłownie za złoty 80 wyjechać z miasta, co się chwali, co już dawno jest nieosiągalne w Europie, moi szanowni widzowie. Jedziemy sobie na spokojnie, muzyczka leci, bez pośpiechu. Szefowa orzeszki sprzedaje. Kierowniku, ile ty będziesz podróżował jeszcze? To zdrowie trzeba mieć, żeby tak podróżować. Jedno jest pewne i na pewno zauważyliście, moi drodzy, że dziewczyny tutaj w Salwadorze naprawdę są przy kości. W sensie przy kości. W sensie no kochanego ciałka nigdy za wiele, ale tutaj w Salwadorze ewidentnie jest tortilli za dużo. Tych placków kukurydzianych za dużo ewidentnie. Słuchajcie, idziemy teraz właśnie na dworzec. Rozeznamy się w cenach. Ewentualnie przejedziemy te 100 km do miasteczka San Miguel, żeby w miarę to gładko poszło, bo wyjechanie w ogóle z takiej aglomeracji jest naprawdę ciężkie. Bo to nie jest tak, że wyjeżdżasz po prostu z miasta i jesteś na wylotówce, tylko wyjeżdżasz z tego miasta. Później jest wioska. Później kolejna wioska jest przyklejona, kolejna i kolejna i się okazuje, że po prostu tych wiosek jest od ustrania i jeszcze trochę. Patrzcie na dworcu, jakie desery można kupić. Ciastka z bitą śmietaną, jakieś takie rzeczy, jakaś granola, nie granola. Idę zapytać szefa, ile będzie kosztowało ten bilet dla mnie. Słuchajcie, za 5 dolców jedziemy do San Miguel. Dosłownie 5 dolców. O, jest ekipa wchodzi. Ja tu mam z przodu miejscówę. Patrzcie na to. Wejście od strony kierowcy jest oddzielone specjalnymi drzwiami, że tak sobie po prostu nie wejdziesz. Ziomek po drodze zbiera ekipę. Jest i nawet jest Andrzej. Andrzej sprzedaje różne rzeczy. Tutaj widzimy plakietę. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Woda, jakieś napoje. To jest full service. Full service. Jest nasz kumpel, który załatwił nam przewózkę. Myślisz, że dostaniesz paragon? Nie ma pata. Myślisz, że bilet dostaniesz? Też nie ma pata. Ważne, że siedzisz w środku. Ja idę, amigo, zapytam, czy mogę tam... O kurde. Jak to otworzyć, ty? No. Jesteśmy na kokpicie. Tutaj z naszym kolegą. ¿Cómo se llama? Tutaj nasz kolega Alexis kieruje 100 km dzisiaj. My lecimy, zobaczcie, i tak przez kolejne 30 km. Tu nasz kumpel, hola amigo, hola. Tu nasz koleżka, co kasę kasuje. Nie będę mu zaraz proszę. To jest zarobek. A jest
się zgadza, wszystko jest git. Kolejni, żeby nagrywać? Kto to? A, tutaj szefostwo całe. A, bo oni tak wchodzą i wychodzą. Interes się kręci? Interes się kręci. O, za butelkę wody. Za możliwość handlu w autobusie. Nie będę ziomkowi zabierać miejscówki. Uciekam tam do środka. Wiecie dlaczego nie lubię podróżować komunikacją miejską, w sensie publiczną? Z prostej przyczyny, bo wszyscy słuchają tego, czego chcą słuchać, gadają przez telefony, radio gra, jest totalny chaos i brak wyrozumiałości dla innych pasażerów. To nie jest taki europejski mindset, który my znamy. Tutaj każdy rzepkę sobie skrobie rzepkę. Kurde, tego jeszcze nie grali, szaszłyki. Niestety, moi drodzy, deszcz zaczyna padać. To nie było w planie. Polecieli na Szczecin! A nie, to nie na Szczecin, to na Rzeszów. Ktoś zaraz zapyta: kierowniku, czemu autobusem? Słuchajcie, bo dzień krótki. Jest 15:30, chciałbym jeszcze wam miasto pokazać, bo jutro się stąd już zwijamy. No i jakbym jechał autostopem, to bym nie zdążył zrobić vloga z miasta. Niestety, no to wszystko trzeba kalkulować, liczyć czasówkę. Na horyzoncie się rozwalił wulkan San Miguel, od którego tutaj miejscowość tak się nazywa. Czekajcie, w którą stronę ja mam teraz się zakręcić, bo tu mam miejscówkę za 10 dolców ogarniętą, tylko muszę ją znaleźć, a wy byście mogli mi pomóc, a nie siedzicie, leżycie, przepraszam bardzo, leżycie rozwaleni. Wiecie, że z moją komunikatywnością, gdybym znał hiszpański, to ja bym całe dnie siedział, chodził i gadał tutaj z lokalnymi. Dzięki Bogu hiszpańskiego aż tak dobrze nie znam, tylko komunikatywnie to nie mogę z nimi gadać. Ale tak to ja bym, słuchajcie, tutaj w pewien sposób przepadł, ze względu na to, że język po prostu, hola amigos, że bardzo otwarci ludzie, bardzo otwarci, chcą rozmawiać. To piękne, ale męczące z drugiej strony. Na Alexa głosujcie w wyborach samorządowych. Albo bomba boxa kupcie za 13 dolców. 13 dolców, no to przeliczy sobie tam ponad 50 zł. Będzie bomba box pizzowy, ty, z salami. Ktoś by zapytał w drodze do tego miejsca noclegowego mojego: kierowniku, z czego oni się utrzymują? Słuchajcie, już wam tłumaczę. Rolnictwo, delikatny przemysł i rzecz jasna też turystyka. Hola amigo. I turystyka. I tej turystyki no za dużo nie ma, no nie ma co ukrywać, słuchajcie. Co to, mój hotelik? Nie, to nie mój hotelik. Nie świrujcie. A tutaj co to za szama w ogóle? Chińska za 19 dolców? Spalić reklamę. Nie wiem, żeby miałbym jakiś taki tego naprzeciwko Chińczyków. Zupa za 4 dolce. Słuchajcie, drogo. Ja tu nie chcę nic mówić, ale to wygląda mi po prostu drogo. Burrito za 4,50. Ja wychodzę.
Ja wychodzę i tutaj nic nie będę się tłumaczyć. Burrito za 4,50, gdzie ja płaciłem 2,70. Wybaczcie, bo to tak się dzieje, jak dzielnica jest taka, wiecie, troszkę bardziej turystyczna. Taka, gdzie pojawia się więcej turystów, to już na tych banerach te ceny, one zaczynają szaleć. No bo nie ma co ukrywać, te ceny, akurat te, które przed chwilką widzieliście, no to są względem tych lokalnych, to są bardzo wysokie ceny, no. I mając tą świadomość, ja po prostu nie mogę z takich restauracji, przybytków korzystać. To jest coś, co mi się podoba. 367 dolców za śmiecenie. Tylko pytanie, czy ktoś to egzekwuje, bo jak nikt tego nie egzekwuje, wszyscy to mają głęboko w sandale, no to wiecie, to można sobie gadać. Ogólnie tutaj, co widzicie po prawej stronie, to powinno być wejście do mojego przybytku noclegowego. O, Polska 20. No nie gadajcie, że znowu ktoś źle oznaczył ten przybytek. O, Europa. Coś tu dobrze to wygląda. Tak jak po salwadorsku. Jedziemy z tematem. Słuchajcie, jesteśmy w hostelu. Ja już się ogarnąłem tutaj. Wszystko ogarnięte jak należy. Teraz wam pokażę mniej więcej, jak wygląda hostel. I też mamy przyjaciela tutaj, zaraz go wam pokażę. Ale nie był przyjaźnie nastawiony. No ale będziemy nad tym pracować. Standardowo, moi kochani, drut kolczasty w Salwadorze musi być. Chociaż na przykład tą barierkę z drutu kolczastego to ja bym przeskoczył. Więc no, ale jest. Poczucie tego, że jest bezpiecznie, jest. Niekiedy nawet źle jest dawać poczucie, bo ludzie mają wrażenie, że jest bezpiecznie, i wyłącza im się najzwyczajniej w świecie jak to się mówi? No ta czujność. Chociaż ten hotelik jest bardzo taki, powiedziałbym, przyjemny i klimatyczny. Zwrócić trzeba uwagę bardzo na to, że na jednej stronie kosztował 100, a na innej stronie kosztował, moi szanowni... Hola, señorita. A na innej stronie kosztował, moi szanowni państwo, 40 zł, czyli 10 dolców. Tutaj można sobie pochillować, bardzo fajne miejsce, klimatyczne, z bilardem. Tu koleżka z Hiszpanii na rowerze jedzie, to pokażę wam, na jakim rowerze podróżuje ziomek. Starego typu siodełko. To zwróciło moją baczną uwagę, widocznie wygodne. To, że staro wygląda, to nawet i lepiej to nie skroją w takim Salwadorze czy gdzie indziej. No więc wygląda naprawdę fajnie, duży potencjał, że tak powiem, na wypoczynek. Tutaj gdzieś Czarek był, ale gdzieś się zawinął się pod ogon. Hamaki, nie hamaki, można pochillować. My się wybieramy, moi drodzy, na miasto. Kuchnia, co mogę powiedzieć? Niczego więcej do życia nie trzeba. Przy takim gotowaniu jak u mnie, to w zupełności to wystarczy. Co to za skała? Wulkaniczna. Pumex, moi drodzy. Leciutki, do ścierania na skórka, zarąbisty. No i teraz, bez dużego plecaka. Szefie, bez dużego plecaka to ja mogę wszystko. To ja mogę opowiadać, nagrywać i chodzić. Jedno jest pewne, że koszula mi śmierdzi. W sensie nie tragicznie, ale jeśli ja już to czuję, to znaczy, że trzeba ją dzisiaj wyprać. Niech was nie zmyli ta mała ilość ludzi na ulicach, ponieważ dzisiaj jest niedziela. Buenas tardes, señora. Szacunek do starszych ludzi zawsze, moi drodzy, zawsze, niezależnie od tego, gdzie jesteśmy i co się dzieje. Ale chciałem powiedzieć, że chyba nie zmyli mała ilość ludzi na ulicy, ponieważ nie jest to małe miasto. To miasto liczy 250 000 dusz. Nie wiem, czy wam wspominałem, chyba nie wspominałem o tym takim ciekawym aspekcie, a mianowicie o aspekcie dotyczącym opieki zdrowotnej w Ameryce. W sensie o amerykańskiej opowiadałem, ale co robią Amerykanie? Faktem jest, że jest tam bardzo drogo. Tak jak słyszeliście na odcinku, na przykład przy wywiadzie z Karoliną, która opowiadała o studiowaniu w Stanach. I
Co robią Amerykanie? Bardzo często robią sobie takie podróże medyczne do Ameryki Łacińskiej, czy to na przykład do Salwadoru, czy to do Hondurasu, czy to na Kostarykę, czy to do Gwatemali. Przyjeżdżają właśnie do Ameryki Łacińskiej po to, żeby sobie zrobić zęby, po to, żeby sobie, nie wiem, naprawić kolana, po to, żeby zrobić jakiś drobny zabieg. Czujecie? 5, 6, a nawet niekiedy 10 razy taniej niż w ich rodzinnym kraju. Ameryka, jak to mówią, majonezem i musztardą płynie. Andrzej, wariacie, ty masz tutaj oblatane. O, proszę bardzo. I co, już się zawijasz, masz tu oblatane, więc pokieruj w którą stronę. W tamtą, nie, z tamtej to my przyszliśmy. Andrzej, ty dzisiaj po prostu coś ci GPS, powiem tak, coś ci GPS dzisiaj słabo działa. Wieża strażnicza to nie jest więzienie. Kiedyś pamiętam w Iranie, idę tak, kręcę i się okazuje, że to więzienie, a nie wiedziałem, że to więzienie. I wyobraźcie sobie, że gość tak wyskoczył dynamicznie z bramy, chciał mnie tam po prostu wpakować do tego więzienia, zatrzymać, a ja bach po łapach i dzida w sandała. No bo co miałem robić wtedy? To był rok 2017, moi drodzy. Co tu napisane? Centro Abierto para Hombres San Miguel. Co w języku hiszpańskim, szanowni państwo, oznacza schronisko, ośrodek, centrum wsparcia dla mężczyzn. Prawdopodobnie dla bezdomnych mężczyzn. Powiem wam, że to centrum wsparcia to wygląda jak więzienie. Autentycznie. Może to pełnić funkcję takiego, wiecie, też dla bezdomnych, dla osób uzależnionych. Dzięki, Paweł. Dla osób uzależnionych, ale po prostu dla osób w trudnej sytuacji, no. Nie każdy, kto jest bezdomnym, jest osobą uzależnioną. Po prostu niekiedy życie tak nas, moi drodzy, testuje i tak nam kłody pod nogi rzuca, że no nie wrzucajmy wszystkich do jednego wora. Niedziela dzisiaj, dlatego też, moi drodzy, tak pusto. Ale z drugiej też strony nawet i lepiej. Nie ma takiego hałasu, tłoku. Można sobie spokojnie ponagrywać, pokazać wam tą architekturę miasteczka. Postanowiłem, że nie będę dzielić tego odcinka na dwie części. Będzie to jeden bardziej, powiedziałbym, taki przepełniony wiedzą i tym, co się dzieje na świecie w Salwadorze, dokładnie odcinkiem. Więc ten odcinek troszkę dłuższy. Oglądajmy, cieszmy się, ponieważ kolejny odcinek będzie już kolejnym odcinkiem z nowej serii. Moi drodzy, w nowej serii, a mianowicie w kolejnym odcinku, zabieram was do Hondurasu. Honduras, jak to daleko? To brzmi wyśmienicie, prawda? Więc zapraszam was na kolejną serię, nową serię, chociaż dziś jeszcze kończymy ten odcinek. I co? I tak to wygląda, więc wiecie, na czym stoimy. Central Elektronika. Tutaj naprawiają elektroniczne rzeczy. Tu dla koleżki trochę noga zesztywniała. Ale tak też bywa, nie? Jak się biega długie dystanse. Kurde. Słuchajcie, żarty żartami, śmieszki śmieszkami, ale się nie nabijamy. Jesteśmy w obszarze już tutaj centrum. To jest Super Selecto, to jest supermarket. Tutaj może później przyjdę. Tutaj szefowa coś sprzedaje. Acteos. Co ona tam sprzedaje, ty? Później przyjdę pobajerować trochę. Słuchajcie, idę na szybko, kupię jakiś napitek zimny, żeby się delikatnie schłodzić. Ale chłodno, jak przyjemnie. O kurczę. Ty, ja po tej Ameryce Łacińskiej to będę miał cukrzycę. Zobaczcie, ile flaszek. Zobaczcie, jak Smirnow dostosował w ogóle swoją butelkę. Flaszki. Nie pij, mordo, bo sandał ci wyleci. Ja na bezalkoholowe. Co to znaczy light? Że co, bez cukru? Czemu ja ten syf piję? No ale salva cola. Ty, ile żyje? Cola szampan. Nie widziałem czegoś takiego. Co to jest? Salva cola. Kosztuje
prawie połowę tego, więc biorę salvę colę. Spróbujemy. Salva cola i wy mi nie życzcie, przepraszam, bo się zaplułem, nie życzcie mi. Co tu się ptak zesrał? Akurat teraz? Uno momento. Test oficjalny. To nie jest lokowanie produktu płatne, to jest totalnie bezpłatne lokowanie produktu Salva Cola. Chcę zobaczyć, czy jest różnica między napitkiem popularnych firm a Salva Cola. Oj! Słuchajcie, ogromna różnica. Ogromna różnica. Mniej cukru, mniej wyczuwalny smak, mniej intensywna. Po dosłownie kilku sekundach ten napitek staje się taką wodą, taką bezsmakową wodą, czymś bezsmakowym. Połowę tańsze to jest jedyny argument, który może przemawiać za zakupem tego. Ty, mordula, tutaj cukru jest trochę, bo my chcieliśmy cukru sobie dowalić trochę. A cukar 39 gram. Chyba trochę jest, chyba jest. 39 gram cukru. Wasze zdrowie, moje jest zdrowie. Świry. Dowaliłem salwadorskiej coli. Zjadłem Snickersa, można ładować. Patrzcie na to. Ktoś głośnik zamontował na tym i przez całe 24 godziny pewnie nawala reklama. Kto na to pozwolił? Słuchajcie, gdzie ja jestem? Tu normalnie wszyscy samochodami jeżdżą, a jak na chodniku zobaczysz z jedną, z dwie osoby, to cud. Moi drodzy, docieramy praktycznie, czekajcie, żeby mnie nie potrąciło tam z tyłu. Docieramy praktycznie do samego centrum, czyli nic innego jak centrum. O proszę, Dollar City. Czyżby tutaj można za dolara wszystko kupić? Co ja bym kupił? A, wiem co bym kupił. O kurde, uwaga, uwaga, czarek na 12. Oczy szeroko otwarte. Nie wiadomo czego można się spodziewać. No nie będę przychodził obok, pierdzielę. Jedź tym autobusem, mordo. Czarek na tym, na obiedzie. Zachować odpowiednią odległość. Nie bać się. Udawać, że się nic nie dzieje. Pełna kontrola. Tutaj, szanowni państwo, w ciągu dnia naprawdę się dzieje, bo to widać po ilości straganików i tych plandek, które rozpościerają się nad nami. To tutaj jest naprawdę gęsto. Z drugiej jednak strony cieszę się, że nie ma dzisiaj takiego tłumu, bo ten hałas to już naprawdę wychodzi mi z sandałem dosłownie. Full Modas, ogólnie jakbyście tutaj wpadli, to z kodem rabatowym Jak to daleko 2% zniżki, więc proszę się na mnie powoływać spokojnie, bez problemów. Ty, co tutaj się dzieje? To jest jakiś parking? Nie wiem, chyba parking. Tak mi się... Tak, to jest parking, moi drodzy. To jest parking, ale śmierdzi szczynami na gruba. Chłopaki sobie kawkę popijają, chlebkiem zagryzają, a my idziemy tutaj dalej. Miasto zostało założone w 1530 roku przez hiszpańskich konkwistadorów, moi szanowni państwo, czyli najeźdźców, którzy tutaj przyjechali ograbić. Hola amigos. Moi koledzy z gimnazjum, razem egzamin zdawaliśmy gimnazjalny. Oni są tu i ja jestem tu, więc widzicie, do niczego to nie doprowadziło dobrego. Ten świat, powiedzmy, latynoamerykański nie jest taki czysty. Porównujemy do europejskiego świata. Ale też nie ma za bardzo co, moi drodzy, porównywać, bo to są dwa różne światy. Dwie różne, powiedziałbym, rzeczywistości, które egzystują w tym samym momencie. I niby mamy ten sam świat, ale różny tak, o tak bym to powiedział. Tutaj jest katedra z 1862 roku i jak większość z symbolem
symbolizuje taką wiarę w walkę i w równość narodu. W czasie konfliktu, który trwał w Salwadorze, o którym opowiadałem na wcześniejszych odcinkach, to właśnie tutaj w tej katedrze ludzie przychodzili się modlić, no i przychodzili manifestować swoje prawa. No i tutaj ładnie już by mnie autobus z lewej zgasił. Powiem wam, że oni nie zwalniają. Wieża zegarowa. Ogólnie, jakby ktoś zapytał, kierowniku, czy tego typu kraje, one są przygotowane na turystów? One potrzebują turystów, ale niekoniecznie są przygotowane na turystów, bo głównym, tak na dobrą sprawę, głównymi atrakcjami w takich miejscach, szanowni państwo, no to co? To jest tak, to jest katedra, to jest jakieś jeziorko albo jakaś laguna, ewentualnie jakieś muzeum, które no ktoś tam stworzył i które funkcjonuje sobie. Ale tak, to naprawdę trzeba być kreatywnym. Zresztą sami widzicie po odcinkach, że no staram się jak najwięcej wam przekazać o danym miejscu. Pomimo, że niekiedy na pierwszy rzut oka nie widać tych wszystkich atrakcji i tych historii, które faktycznie powinny być wyeksponowane, żeby przyciągnąć turystów, żeby ich zatrzymać tutaj na dłużej, żeby wydali trochę więcej pieniędzy, żeby pobyli tutaj dłużej. Do kościoła na motorze przyjechali? Przyjechali. Wejdziemy, posłuchać, zobaczyć. Wejdziemy. A tu mordula zaraz wyskoczy. $2 za wejście. Wchodzimy. Por eso, hermano, pidamos al Señor en esta tarde eso, Señor, ayúdame a renunciar a las cosas que me alejan de ti, a las cosas que me quitan el tiempo para ti. Y segundo, Señor, dame sabiduría para poder administrar lo poco que tengo y poder darte a ti lo que mereces. Amen, szanowni państwo. Widzieliście, ilu wiernych? To robi wrażenie. To teraz już wiem, gdzie są ludzie z ulicy. W kościele. Różaniec kierowniku byś kupił. Do plecaka byś przyczepił, to by było plus 40 do obrony. Idzie mała dziewczynka z mamą. Zatrzymuje się, mama idzie dalej, ona stoi i pyta, pokazuje tak o: a czemu ty nie masz włosów? I co ja jej mam powiedzieć? Uśmiechnąłem się. Włosów nie mam. Chociaż rzadko daję pieniądze, to dam pani. Powiem wam, że rozczulają mnie starsi ludzie, którzy widać, że nie mogą pracować. I jakoś to mnie tak strasznie mnie to dotyka i strasznie, powiem szczerze, jakoś tak emocjonalnie. Niezależnie od strony świata, w której jestem. Jakoś mnie to tak dotyka. Boli. Pomimo, że aktualny prezydent Bukele, ten młody gość, ma 43 lata. W sumie młody, nie? Myślę, że niektórzy z was mają więcej i nie są prezydentami. Nie pełnią funkcji prezydenta, o może w ten sposób. Tak sobie myślę, słuchajcie, pomimo, że to jest duże miasto, to wiele osób ucieka stąd do Stanów. Kiedy uciekają do Stanów i przysyłają pieniądze, to te pieniądze z Ameryki, z wielkiego świata zasilają lokalną gospodarkę. I jak zasilają lokalną gospodarkę, to miasto ma rację bytu, rozwija się, idzie do przodu. Niemniej jednak perspektywa dla młodego człowieka jest tutaj wciąż wręcz, trzeba powiedzieć, marna. Kierowniku, a co z rolnictwem? No i tutaj warto wspomnieć, że zmiana klimatu, niektórzy mówią, że nie ma, niektórzy mówią, że jest, to może inaczej. Ilość dni suszy i intensywność może tak opadów w nieoczywistych momentach, czyli nie jest to bardziej przewidywalne jak kiedyś, sprawia, że rolnictwo jest znacząco trudniejsze
do tworzenia, do uprawiania. Ponieważ w momencie, kiedy na przykład jakiś zbiór musisz zebrać i spadnie ci ulewny deszcz, no to nie możesz zbierać czegoś, co jest mokre, co jest wilgotne. Czasami ktoś zagada po angielsku, to znaczy, że pracował na 98% w Stanach. Tutaj na przykład kara $114,28 za śmiecenie. San Miguel Loteria. Tu się obstawia chyba. Co to jest, ty? Ale jaja. A nie, tutaj się piwko pije i można obstawić. Ziomek na bramce powiedział, że jestem ładny i wyczuwam potencjał na randkę. Ale ja nie z takich. A tutaj w bingo chłopaki grają, patrzcie. Gość prowadzi. W bingo grają. Na kukurydzę. Ale jaja. Tego jeszcze nie grali. Hola amigo. Wow. Obstawiasz, widzisz, kukurydzą. Ale jaja. Koleżka tutaj spisuje. Ciekawe, ty. Słuchajcie, to jest hazard. To jest hazard. Tu się pieniądze wygrywa. Pierwszy raz takie coś widzę. Zobaczcie, a tutaj szeryf tym beczką kręci. Ale komedia. Zobaczcie, są różne karty od 1 do 46 i szefu tutaj kręci, szeryf cały. Cały szeryf tutaj prowadzi całą imprezę. Nie ma ściemy. Co ja bym z tym hajsem zrobił? Samochód może bym kupił w końcu nowy. Gracz, który zakryje odpowiednią ilość rysunków, to wygrywa i krzyczy bingo. A kukurydza jest symboliczna dla Salwadoru, więc jej się używa. Proszę bardzo, ja bym mógł zagrać. No, przeróżne rysunki. Normalnie to są chyba numery tylko i wyłącznie, karty z numerami. Żeby nie skłamać, to muszę powiedzieć, że moi ziomkowie z gimnazjum, szeryfowie tutaj lokalni, oni za mną chodzą, czajcie? I 6 chodzi, po 3, 2 grupki. Śledzą mnie, chyba tak jakby dla bezpieczeństwa. Nie mam pojęcia, ale widzę, że za mną chodzą. Tak czy inaczej, to bingo to jest dość ciekawy w ogóle przykład hazardu lokalnego w Salwadorze, gdzie ludzie faktycznie przychodzą się rozerwać, ale przychodzą intencjonalnie coś wygrać. Często jednak jest tak, że jak ktoś przychodzi wygrać, no to niestety też bardzo często, a nawet i częściej niż wygra, to przegra. Więc hazard, moi drodzy, jest nie dla nas. Zamiast totolotka, to kupcie sobie coś dobrego do zjedzenia albo do popicia, usiądźcie z kartką i napiszcie jakieś kilka pomysłów na biznes albo na to, co chcielibyście zmienić. Bo pamiętajcie, to co zapisane zawsze efektywniejsze. Tutaj jeżeli będziecie chcieli sobie wynająć jakiś lokal, to z kodem jak to daleko dopłacicie 10% więcej. Więc polecam, a może nawet nie polecam. Kurde, nie wiem co byście mogli tutaj robić, gdybyście się chcieli przeprowadzić. Ja bym nie chciał mieszkać w takim miejscu. San Miguel to miasto, które siłą rzeczy jest podobne wielkościowo i populacyjnie do Białegostoku. Jednak jak sobie tak porównuję, patrzę jak to mniej więcej wygląda, to powiem wam, że no przepaść jest ogromna. Chodzę, bujam się tutaj na prawo i na lewo wokół kościoła. Tutaj chłopaki serwis butów robią. Jesteśmy teraz na tyłach kościoła. Obleciałem sobie tak dookoła tutaj, żeby zobaczyć mniej więcej jak to wygląda. No i co? I w sumie będziemy się wielkim sandałem zbliżać do końca odcinka. Już na koniec, moi drodzy, powiem wam, że niekiedy przychodzą do mnie matki i mówią, że mają dla mnie swoje córki. I nic w tym dziwnego,
No bo matczyne serce chce dla córki jak najlepiej, a córka, która by wyjechała z obcokrajowcem za granicę, to by miała dobre życie, a zwłaszcza z kierownikiem. To podróżowała. No śmieję się, ale takie rzeczy się zdarzają i to jest dość ciekawe. Na początku było dziwnie, a teraz to już taki standard, nie? Po prostu potrafię sobie z tym poradzić, na zasadzie zderzyć się z tą taką chęcią wciśnięcia mi córki do plecaka. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą nieco dłuższą posiadówkę niż standardowo na kanale. Cieszę się, że jesteście, cieszę się. Pozdrawiam tych, którzy są naprawdę długo ze mną. Są tak zwanymi stałymi bywalcami na kanale. To bardzo cieszy kierownicze serce i pozwala też, moi drodzy, podróżować jeszcze dalej, jeszcze dłużej i jeszcze częściej, bo gdyby nie Wy, to nie byłoby mnie tutaj. I to jest bez dwóch zdań. Dobra, moi kochani, kończymy. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, komentarz i rzecz jasna poczta sandałowa, czyli podanie odcinka dalej. Niech kanał rośnie. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej osiągniemy 200 000 subskrybentów, widzów, wiernych, kochanych widzów, którzy będą sandałować ze mną na kanale. 200 000. To brzmi dobrze. Wszystkiego dobrego, szanowni państwo. Niech w życiu Wam i mi się wiedzie.